Liuhusi konferénsia ba imprensa iha sede nasionál Partidu Timor Forte, PATIFOR, domingu ne'e, prezidente PATIFOR deklara ba públiku katak ezisténsia Partidu Timor Forte ne'e nu'udar responsabilidade ida ne'ebé antes ne'e juventude asuwa'in hamutuk ho Frente Armada ho frente esternu sira hodi kontinua defende independénsia Timor-Leste nian husi invazór sira. Prezidente PATIFOR Gregório Saldanha afirma, mezmu la envolve ona iha partidu istóriku sira, maibé nu'udar jerasaun foun iha responsabilidade hodi banati tuir vizaun no misaun jerasaun tuan sira nian ne'ebé kuda hela durante tinan barak nia laran, nune'e kore povu husi kiak no mukit. Kuandu ema hakarak, iha vontade, ha'u ne'e buat bele muda, bele hadi'a. Ida-ne'e ami halo tiha ona. Kuandu iha tinan 30 resin ba kotuk, tinan 30 ne'e? Sin. Iha 90, 87, 8 mai. Kuandu ema hotu lakon vontade, lakon ánimu, Timor-Leste ne'e rezolve ka lae. Timor-Leste ne'e dalan la iha ona. Ema hotu lakon ona esperansa, lakon ona fiar. I juventude lubuk ida, sira hamriik hatete katak ami sei iha. Ne'e responsabilidade. I alin sira jornalista agora sei ki'ik, uluk imi ida hanesan ami, imi mós hamriik hamutuk ho ami. Hakilar atu Timor-Leste bele hetan independénsia. Ohin, responsabilidade ne'e maka hatutan nafatin ami leten. Karakterístika ne'e maka iha ami, tanba ne'e ami asume, ami harii partidu ne'e. Tantu, habarak lian, ha'u hatete katak ami harii partidu ne'e, tanba ezijénsia, tanba nesesidade ita-nia rain, ita-nia povu nian, i ami asume ami-nia responsabilidade atu hatutan, atu buka dalan rezolve, buka dalan rezolve. Ami fiar katak la'ós fasil, la'ós fasil, maibé buat hotu durante prosesu ne'e mai ne'e, kuandu ita hakarak, ita bele rezolve. Tanba ida-ne'e mak ita aprende, tanba ida-ne'e mak ami halo ona. Ami la'ós mai mehi ami hadeer, ami halo tiha ona maka. Atuál prezidente Komité 12 Novembru ne'e hateten, relasiona ho loron komemorasaun konsulta populár ba dala 21, nia apela ba líder istóriku no lideransa nasionál sira, no mós ba órgaun soberanu hotu, fó liman ba malu hodi hakotu impase polítiku no harii unidade nasionál, nune'e fó prioridade ba dezenvolvimentu nasionál. Apela ba ulun-boot polítiku sira atu buka malu hakotu sira-nia naksalak liuhusi ita-nia tradisaun Nahe Bitibot, hodi buka solusaun no hadi'a fali sira-nia relasaun, hodi kaer metin ita-nia unidade nasionál, atu nune'e bele fó biban no fó atensaun liu ba dezenvolvimentu nasionál. Rua, apela ba órgaun soberania sira, liuliu ezekutivu ho lejizlativu, hodi fó atensaun boot no serbí rezolve uluk povu maubere nia moris susar, hanesan ai-han, bee moos, uma, saúde, edukasaun, agrikultura, infraestruturas bázikas, estrada rurais sira, eletrisidade no seluk-seluk tan, envezde rezolve uluk servidór sira-nia nesesidade rasik. Prezidente ne'e deklara tan, tuir legalidade partidu polítiku nian, daudaun ne'e PATIFOR nia militante atinje ona 30.000, no mós ho estatutu rasik inklui iha mós sede nasionál no sede munisipál, ne'ebé daudaun ne'e balun identifika ona no balun seidauk, tanba ne'e iha tempu besik sei rejistu iha Tribunál Rekursu inklui halo Kongresu Nasionál. Carrinho dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.